Ass-agi, tessewham mliḥ mliḥ. Ass-agi-ni, ad wen-d-nehder ɣef Skali, ɣef Skali iswehmen akkit lɛulama, iswehmen les physiciens, iswehmen akkit lɣaci merra di ddunit. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen à la chaîne Amacahu. Ay atmaten, uqbel ad nebdu taqsiṭ, la chaîne-agi Amacahu d la chaîne i d-yettawin tiqsiḍin yeḍran yessewhamen deg ddunit kamel. Yettusemma nezmer ad nekcem deg teqsiṭ yeɛnan la religion, taqsiṭ yeɛnan deg wayen nnaḍen. Ayagi tura, ɣur-wet ad tenwum yettusemma d lḥaǧa, la chaîne-agi-ni mačči d, ur txeddem ara lpulitik, neɣ ur teṭṭafar ara kra n ddin, ur tettfeḍḍil ara kra n ddin f wayeḍ, neɣ kra n lɛebd f wayeḍ, bac kan ad nemsefham, axaṭer la des moments, am teqsiṭ n wass-agi, ad nruḥ ar leḥwayeǧ yeɛnan les chrétiens, ɣur-wet ad tenwum ayen nnaḍen. D ayagi. Taqsiṭ n wass-agi, ay atmaten, ad aɣ-tawi ar Santa Fe, deg temdint n New Mexico, deg Marikan. Timezgida-agi-ni, mazal ar ass-agi-ni ttẓurun-tt-id lɣaci deg ddunit kamel. Ttawḍen-d, ɣas iɛedda fell-as 133 sna-agi-ni deg mi tt-texdem, mazal ttẓurun-tt-id d luluf n lɣaci, 250 000 i tt-id-ittẓurun deg useggas. Lɣaci ar ass-agi, ɣef wacu i tt-ttẓurun, à cause n lmirakel-agi i yeḍran daxel-as. Timezgida-agi, timezgida-agi n Saint Joseph, bnan-tt en 1870. Neɣ qqaren-as Kanisat Loreto, neɣ Saint Joseph, ismawen-agi s imechur, Saint Joseph imechur mliḥ, Sidna Yusef. Lkanisa-agi-ni, zedɣet-tt, xedmet daxel-as trehbaniyin. Neẓra deg les chrétiens sɛan irehbaniyen, sɛan tirehbaniyin. Les sœurs, akken i s-qqaren. Comme l'église-agi-ni d tamecṭuḥt mliḥ, meẓẓiyet. Deg-s ikersiyen imiqraben, deg-s tesɛa taɛrict. Taɛrict-nni ttalin-tt s ssellum, tellement ṭṭiq-nni tettili la chorale fell-as, ttalin-tt s ssellum. Qqlen bɣant les sœurs-agi, ilaq ad xedment skali bac ad kksent leɛtab i la chorale-nni yettalin akkenni, ilaq-as skali. Ssawlent di teswiɛt-nni akk wigad i ixeddmen asɣar, neɣ wigad les ingénieurs-agi, winat, les architectes, bac ad sen-xedmen skali ur tettjini wara, skali kan akka tamecṭuḥt ad tt-sxedmen, biɛar ma tjini imeḍqan-nni n tɣimit neɣ akurwar-nni i yellan akkenni. Kra n win ara d-awin ad qqaren-as, c'est pas possible ad wen-nxedem skali akkagi. 3 snin nutni ttnadin anwa as-t-ixedmen skali, ulac ttawil. Win d-iwwḍen ɣer din, c'est pas possible. Deg ṭṭiq am wagi, ur nezmir ad nexdem kra n skali. Asmi wwḍen 3 snin-agi, yiwet tikkelt kan, yusa-d yiwen wemɣar, ur d-yusi wara ɣef kra akkagi d lḥaǧa, di teswiɛt-nni, ikumaṣi zzux, yella teddun f tkalicin, teddun f iɛidiwen, ur d-yusi wara umwa sufella userdun akkagi, neɣ tserdunt axir. Anef tura i uɛidiw. Yusa-d d amɣar mliḥ. Yiwen ur t-issin, yusa-d f uɣyul. Sufell n uɣyul, iwweḍ-d ar uɛessas-nni n tmesgida-nni, yenna-yas, a ssin-imi les sœurs-nni, aql-i usiɣ-d, sliɣ ttnadin anwa i asen-ixedmen skali, aql-i usiɣ-d ad sen-xedmeɣ skali. Yettaḍsa winna, yewhem amek akka amɣar deg wacḥal n ssna, yedda-d f uɣyul, yewwi-d tabalizt-ines, amek ara s-tiniḍ, la caisse n dagla-s, ḥaca amarṭu, tafḍist, amencar, d lti. Lti karan i ssexdamen akken. Tusma ccɣel ur tt-iqbil ara leɛqel-is. Quand même iruḥ ar les sœurs-nni, yenna-yas-d. Yenna-yas-d, ad kent-xedmeɣ skali-agi-ni i tebɣamt akkagi. D acu ad kent-sserseɣ ccerṭ. Nnant-as, d acu ccerṭ-agi-ni-inek? Yenna-yas, ad kkeɣ 3 cchur fell-asent. Yemla-yas-d acḥal ay yekk fell-asent. Yenna-yas, ad kkeɣ 3 cchur fell-asent. D acu, ur ḥwaǧeɣ ara yiwen ad d-ikcem ar dagini. Ad tḥebsem akk imẓulla, ad tḥebsem wid ad d-ikecmen ar dagi. Yenna-yas, kunemti maɛlic ma tkecmemt-d akkagini. Mi wiyaḍ, ur ḥwaǧeɣ yiwen ad d-ikcem ar dagi, d ayi ccerṭ-iw. Nnant-as, yerbeḥ. Ḥebset akk imẓulla-nni d wayen ur d-ttasen ar l'église en travaux i llant. Comme netta ikeččem-d akka de temps en temps akkagini, mi ara kecment ur tettafet ara akka ixeddem, tettafet kan iteddu akkagi ixeddim-ines. D acu, ur ẓrint ara amek i ixeddem neɣ d acu. D'ailleurs, d acu i yessewhamen mliḥ, surtout aɛessas-nni neɣ wiyaḍ, argaz 3 cchur ur d-yumandi la lmakla, la aman, rnu ẓran ansi yessukk sselɛa. Sselɛa li sur ttafet daxel, ttafet asɣar, mi ansi d-yekka ur fhiment kra. De toute façon, almi i wwḍen 3 cchur-nni. Ass-nni i d aneggaru, yenna-yas, rnant-as les sœurs-nni, ihi azekka ad k-nxelleṣ, ad d-uɣalen i tusma imẓulla, ad d-nejmeɛ, ad k-nxelleṣ. Yenna-yas mačči d amuckil, yekker iruḥ umɣar n twaɣit. Ur d-ibin ara deg yimaren. Asmi d-wwḍen lɣaci ar dinna, qqimen-d lḥaǧa yessewhamen. Ixemmes skali, ur sɛi wara, amek i s-qqaren, ur sɛi wara apuṭu ag ara teṭṭef. Chaque skali, chaque lḥaǧa xemmeḍ, ilaq apuṭu ag ara teṭṭef, l'équilibre n tagla-s. Tagi ulac. Le problème qui se pose, tellement wenɛet mliḥ, yerna dewwret skali-nni à 360 degrés mertayen akkagini. Wwḍen-d ar dinna wigi ixeddmen la physique, wigi ixeddmen les mathématiques, akked lɛulama, akk i tweḥḥden Rebbi amek. D acu i yessewhamen mliḥ? Amesmar, yiwen umesmar ulac-it. Ma mayna telseqa ixeddmen ulac daxel-as. Ttwaxedment s la perfection tameqqrant, yerna ɣur-k ṭṭfet deg lqaɛa ar teɛrec, c'est tout. Weḥden Rebbi amek i tebded, amek ara ilin lɣaci fell-as ur d-iɣelli wara. S les calculs, ad yali lɛebd i yiwen n lɛebd ar dinna, yezmer ad d-teɣli skali-nni. Weḥden Rebbi d acu dagi umexluq-agi, d acu-t skali-agi-nni. Kker les sœurs-nni mi iɛeṭṭel win ur d-yuɣal ara. Kkret, yella yiwen d acu i yessewhamen mliḥ, yella yiwen, d netta i d afournisseur deg la région-nni, deg usɣar akkit. Nnant-as ad naweḍ ar dinna, ad nẓer umu amɣar-agi-nni, sûr, automatiquement ɣur-s i d-yewwi asɣar, deg nniya-nsent. Ad nẓer anda-t l'adresse-agi-nni, ad nxelleṣ argaz-agi, mala d-awḍ ma Rebbi tt-ixdem, tusma d lḥaǧa nniḍen. Mala d-aygud kra, win at crédit i l'église, ad t-nxelleṣ, argaz-agi, nxelleṣ ufournisseur-agi. Finalement, almi yewweḍ ar lewhama tameqqrant, imi yewweḍ ar dinna, ufat ayen yestwina ur d-iɛedda kra deg umɣar ɣur-i, ulac wi yewwin sselɛa, annect-agi n sselɛa i l'église, neɣ kra walu. Qqim lḥal n imal n lɣaci kter. Ad teqqim akkenni d lesna-agi, après imzuyar ttasen ar dinna, wehmen akkit, wehmen akkit deg les escaliers-agi, ar ass-a fell-awen nɛawen ur tesɛi la amesmar. Yiwen umesmar ur tesɛi wara, ur tesɛi wara ar wacu i teṭṭef. Ṣḥab la physique, neɣ win at les sciences akkit nnan-as win yulin fell-as normal ad d-ɣlint, akken i ttalin acḥal n lɣaci. 100 terras neɣ kter ad alin fell-as normal, atan existi terrasse-agi-nni, mazal sɛant imzuyar ar ass-a. Meɛna lqern après, lqern waqila u 33 sna, plus exactement, xaṭi lqern. Imi iɛedda lqern, iɛawed yiwen directeur i yesdukelfen dinna s tmezgida-agi. Directeur-agi qqaren-as Richard Lansley. D lɛebd yeɣran, yettamen kan s la logique d ayennat, d wayen, ur yettamen ara s wayen, agini, s yettamen akka lɣaci nniḍen, comme ɣas yesla taqsiṭ-nni ccɣel, ɣas yeẓra leɛǧeb-nni, quand même, d acu ara yexdem bac ad yasuri, yekkes-d yiwet terkaft deg tigad-nni tamenzut, iruḥ yewwi-tt ɣer laboratoire i yesdukelfen s wannect-agi spécialisé f usɣar. Asmi analizin, ufan asɣar, isem deg usɣar-nni d acu-t, ur ẓriɣ amek ara d-inin s teqbaylit, ccɣel eucalyptus, de toute façon asɣar lɛali akk i t-ixeddmen. D acu i yessewhamen mliḥ après, laboratoire mi d-rran, weḥden Rebbi ufan asɣar-nni mačči lqaɛa carrément. Ur existi wara sur terre akkit. Si d-yusa, imaren i d-ffɣent, amek i qqaren, les rumeurs, wa qqaren-ak imaren-nni d Sidna Ɛisa i d-iceggɛen Saint Joseph, i s-yettamen Sidna Ɛisa iceggɛen Saint Joseph ixdem skali-agi-nni. D'ailleurs, la preuve nnan-ak yesɛa 33 terkabin. 33-agi-nni d leɛmer n Sidna Ɛisa i yekka gar-aneɣ deg lqaɛa. Llan wigad ruḥen lwa, i isemman nnan-ak amɣar-agi-nni, amɣar-agi sûr, d franc-maçon i ixedmen akkit annect-agi-nni. Yesɛa même, ufan-d ssebba zeɛma yesɛa un vortex i d-yettas usɣar-nni deg yigenni ɣer lqaɛa, comme imi slan tellement mačči asɣar-nni deg lqaɛa i yella. ar 33-nni, comme les francs-maçons teẓram, numéro-agi n 33-agi, le plafond ɣur-sen. De toute façon, yal yiwen amek i ihedder. De toute façon, lmuɛǧiza-agi texisti, tella ar ass-a fell-ak. Newweḍ-d ar taggara n teqsiṭ-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen. Ad d-nɛawed daɣen i tikkelt nnaḍen. La chaîne-agi-ni, amacahu, ur mxeddmet ara i ssyasa, ur mxeddmet ara i kra n ddin, neɣ kra n lḥaǧa. Mi ara d-neḥku kra n teqsiṭ am tagi d-neḥki akka, ɣur-wet ad tenwum ayen nnaḍen. Ur neṭṭafar, ur nettmal ar ddin-agi, la ɣer wayeḍ, yal yiwen s likerwa-ines n tagla-s, yal yiwen ad t-iɛin Rebbi. Ur tettut ara, ma tebɣam ad tedder la chaîne-agi, ad tkemmel, ɛiwnet-as l'abonnement-nwen. Txedmem-aɣ les likes, c'est très important. Nettraǧu daɣen les commentaires-nwen. Ma yella kra i iɣelḍen, init-tt-id, ma yella kra i tebɣam ad t-id-nxemmem, init-tt-id. Ma yella kra i yelhan, init-tt-id, bien sûr. D acu, mebla, mačči mebla ayen, leqbaḥa neɣ ayen diri. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, neǧǧa-yawen lehna, d talwit, d teɣzi n leɛmer, ar tufat.